Stichting Ambiente Feliz ta existi desde aña 86. Na october nos ta bay celebra 39 aña di existencia. Nos fundacion ta consisti di dos localidad, un cu ta na Santa Cruz, cu ta yama Cas Curason, y e otro cu ta situa aki na unda nos ta actualmente, cu ta Cas Briyante. Como fundacion nos ta ofrece cuido residencial, kiermen cu nos ta ofrece cuido 24 ora pa dia pa clientenan cu tin un con bisa, deficiencia intelectual of multiple. Nos tin total di 6 cliente y nos tin 10 di nan ta biba aki na Cas Briyante, na unda cu awe nos tin un bunita proyecto cu 26 voluntario cu a bin specialmente for di Merca pa esaki. Awe presente ta nos, obviamente, dus nos empleadonan di Ambiente Feliz, pero tambe tur nos clientenan, dus nos a invita tambe nos clientenan di Cas Curason pa ta aki presente y nos ta acompaña awe door di Palm Tours, cu a duna nos como fundacion e oportunidad pa un grupo di Merca, di Own Company, hasi un Corporate Social Responsibility Project, na unda cu nan kier hasi algo aki hands-on, dus nan ta mane cu kisas boso por wak, nan ta bezig cu verf, nan ta bezig cu landscaping, nos tin algun volunteers cu ta bezig haciendo actividad cu cliente, dus nos ta masha masha contento cu nan presencia y nos ta hopi curioso pa e resultado. Nos ta sigur cu tambe ta algo tremendo y di alabes nos kier gradici Palm Tours y e grupo aki di voluntario cu a bin yuda nos awe. Awe nos ta aki na Cas Briyante haciendo un CSR event, locual ta un Corporate Social Responsibility Event. Nos di Palm Tours no ta solamente tours pa hende individual, mas nos tin grupo corporativo tambe cu tin nos isla. Y ora nos ta di turismo di calidad, esaki ta locual nos ta referiendo na compania cu ta bin bishita nos isla y tambe contribui na nos comunidad. Y esaki ta algo pa nos hopi importante. Nos ta enfoca den nos medio ambiente y tambe nos responsabilidad den nos comunidad como compania tambe. Tin contacto cu diferente fundacion, pero door cu e tamaño di grupo cu ta ongeveer 100 persona, nos a dicidi di kies un localidad cu por tin capacidad pa tin tambe, pa asina cada persona por contribui. Manera ta verf, muraya, railing. Dus esaki ta e location perfecto pa nos tin e cantidad di persona. Por ultimo palabra y agradecimento pa e personanan cu a bin forma parti di esaki? Well, sowieso nos ta hopi contento cu e compania cu a bin di Merca pa contribui financieramente y tambe cu nan tempo voluntario. No ta facil pa haya, dus again nos ta asina tremendo agradeci na e compania aki y tambe na Ambiente Feliz cu a partner up cu nos pa asina nos tambe por crea e CSR event aki.